Ó Ruáingga baf báiyain, onottú ze sóiyi Ruáingga loi adot táker, e bídiyo ibá fúle Ruáinggar hañsé foóñsai do, cíyar gorí ane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Ji, alhamdulillah, añára Arkanor membar mozluma Ruáingga Muslim. Alhamdulillah, añárar maa boin maa hála ókkole ki hoódde onora dase fúni, incállah añára beci fúniyum. Tó beci tará dase te tará ki hoódde karguzari. Kiyólla añára ehón zaga yián tó de nizor zagagán nizor kodom man uddá de soldi ki. Mane háito bisari mikká te hosto de yián dase incállah añára dase ba, añára maa boin ki hoódde yián ekka gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára ehón Arkanor mazé musolman bái boin beci dukkót. Añárar ócomot ham horot nái. Añárar fuaindóre hottó dile sair ottó bát di no fari. Foicá 30 hañder. Rañder ar mager diyan añára di no farir, di no farir, añárattú mara zara gorá zar. Fuaindóre zai zulum gorá zar. Tóile nize soli firi no farir de hálot, fuaindóre rahmotor nozor añára sai no farir. Te onora añárar ekku rahmot. Onora zano né, Arkanor bútore añára Ruáingga maa boin beci dukkót asé de nan, só onora hondilla dukkór mazé. Tóile e motto añára itarálla zodi sinta báfana no gorí de óile, hácoror din Allah taala añáráre maf goríbo né no goríbo? Hétolla mor báiyain, e bídiyo ibá beci beci gorí cíyar goró, hodún manúic onorá sai dekké só báiyain. Añárar bidecor báiyaindóre hoó zadde, añárar hóbor gari gín zana zadde. Hondilla buli hoilé añárar fuain uwacce tiricca tákedde, bodda no ói añára e bídiyo gorí tuáñrar hañsé zanaidde. Toi añárar fuain beci tokolifot. Ere bekkún mal samana beci mongo ói giyé soil fat. Toi hamó nai, horosó nai, zalani bodda no óiye. Añára tuáñrar hañsé uore, bidecor báiyaindóre uore hotá gín gorí zanaidde. Tuáñra ki halotor mazé beci duk far, háilo no farir. Tá alhamdulillah, yar age onora añáráre beci talac ókkol goijjó, beci añáráre tiañ foicá, soil fat, bout kisímor jinis ókkolor modot wagera goijjó. Alhamdulillah, añára gan onorar hañsé házar házar cúkuriya. Te ehón onorá yó añáráre to sai no faror, añára yó onoráre honókkan hóbor gorí zanai no farir. Te halot. Kuran Córifor dóra ayator dóra sobut. Alhamdulillah, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Jonnot otókkol foijjonto añára hásil gorí no faijjum. Allah Rabbul Izzot, Allah Subhanahu wa Taala Kuran mazé hoódde, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tuáñttún fosóndo lage, tuáñttún muhábbot lage de jinis, yahá tak ke ze jinisor uore tuáñttún ulfot doya maya beci, ei jinis yiánor de asé Allar rastar mazé gorib guraba ókkolor de asé anot nusrot modot goríbolla hoiyé. Alhamdulillah, Arkanor de asé añárar maa boin maa hála ókkole, onora request goijjí de onora fúinniyo, ei din de asé safar baidor mazé, din de dure dure de asé, incállah añárar de asé muhibban ókkol, ar ahibba ekram ókkol, ar muhsinin ekram ókkol. Alhamdulillah, onora de asé, Allahumma taqabbal min walidina, onorar maa bafor kobul goríbo. Ar behón foijjonto ehón thaim mazé. Añárar bari zafarattún foijjonto, zaiba foijjonto, aite tinnan foijjonto ehón cek goijjé, age cek no accíl. Ehón tinnan foijjonto manúic aite zaite foijjonto, yahá tak ke híndilla kothin solti filti. Te tolla añárar maa boin ókkole ki ki hoiyé onora fúinno de hotá. Ar beci beci manúic ókkol de asé híndilla din gorar bútore obostát, incállah, onorare mani kúli de asé, tará boyan di no farer de. Sari mikká age zindilla foilla tele, fiyañse, soil fat, zindilla kothin asé, ekkubare ehón de asé kothin soler. Ar foilla tún deri gorí faijje, ehón de asé mustokil de asé cek goijjé de. Sekend bonor dóri mustokil bari zafar tún de deka yián mazé tinnan cek asé. Manúicottún yahá tak ke añçi foijjonto aite muckil ói zaibo. Híndilla obostát nizor cóhorore zaine, azbahor mazé híndilla haskaror mazé di farai no fare. Te incállah onora fúinno de hotá, hás gorí de asé añára zin safar baidor mazé, zin onora muhsinin ókkol, ar de asé, ar membar mozlum ókkolor de asé hás gorí taawun bil khair goró de, ei anot goró de, nusrot goró de, thaime thaime zedún ei anot ókkol goró. Incállah onora zeddúr fari bídiyo uore de asé onora sai bade support gorí, muúmikká de incállah aró zaine zeddúr fari eddúr endilla rabita goríba buli, taalukat goríba buli, itara muúmikká onora hás gorí, añárar khususan eddúr de asé, ar muúmikká de aidena rabita endilla de asé, tará maa boin maa hála ókkolor añára ocánti dehí. Mane, ocánti dehí de asé, añí óile masajidor imam. Ei zagar mazé aide asé, tiyai no, onorar muúntu de asé, hotá in hoó fare. Te alhamdulillah, hás gorí zeddúr fare eddúr de asé, ei tarare sáhajjo ar nusrot onora zeddúr fare eddúr de asé, rabita taalukat gorí buli acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.